Pemerintah Kota Banjarmasin telah melakukan tanggap darurat untuk menanggulangi wabah virus corona. Program tanggap darurat ini sebagaimana yang diarahkan oleh Menko, Menteri PMK, Menkes, wan Ketua Tim Gugus Tugas COVID-19 Pusat, wayah memaparkan di Gedung Idham Khalid, Banjarbaru, Kalimantan Selatan, Minggu 7 Juni 2020. Pemerintah Kota Banjarmasin telah melakukan tanggap darurat untuk menanggulangi wabah virus corona. Program tanggap darurat ini sebagaimana nang diarahkan oleh Menko, Menteri PMK, Menkes, wan Ketua Tim Gugus Tugas COVID-19 Pusat, nang jua Pembina BNPB Pusat, Letnan Jenderal TNI Doni Monardo, wayah memaparkan di Gedung Idham Khalid, Banjarbaru, Kalimantan Selatan, Minggu 7 Juni 2020. Menurut Doni Monardo, setelah melaksanakan PSBB, maka status selanjutnya adalah tanggap darurat virus corona. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah menerima anggota APJI Kalimantan Selatan dalam rangka program APJI Peduli dengan menyerahkan 2.000 makanan siap saji di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 8 Juni 2020. Sehingga politisi PKS ini pun meminta lawan seberataan urang untuk kada melepas masker karena harus mempersiapkan diri menuju kehidupan baru atau new normal. Warga pun diminta untuk tetap mengikuti protokol kesehatan dengan selalu membasuh tangan pakai sabun di banyu nang mengalir, menjaga jarak, wan selalu menggunakan masker dalam beraktivitas sehari-hari. Ibnu Sina jua menghimbau untuk selalu menjaga perilaku hidup barasih wan sehat atau PHBS. Kami melalui teman-teman APJI juga tolong sampaikan kepada anggota pian untuk terus membantu masyarakat dalam mengingatkan untuk terus menggunakan masker dan menjaga kesehatan kita masing-masing. Oleh karena itu, sekali lagi terima kasih, partisipasi pian sangat membantu, terutama di tim gugus tugas yang melaksanakan kegiatan sehari-hari. Insya Allah ini sampai 2 pekan ke depan masih bertugas di lapangan, sehingga memastikan bahwa seluruh warga kota disiplin. Kira demikian, dan kami ucapkan sekali lagi terima kasih dan juga penghargaan yang setinggi-tingginya. Semoga usaha pian-pian terus diberikan keberkahan dengan berbagi ini, insya Allah, apalagi secara nasional ada 1 juta nasi kotak, ya, yang akan dibagi di seluruh Indonesia. Ibnu Sina pun mengucapkan terima kasih pada APJI Kalsel nang telah membantu makanan siap saji pada petugas jaga nang berada di 58 titik pantau wan warga nang terdampak wabah virus corona di Banjarmasin.